Mogantogia, mogateba inche omobariri ase bonsi, inche inche maete egesongo, mogantebia ninche bweka, ngaika etebe nkanyora ninche bweka. Nkarina egari ngaaka gochia amasaku ime, mbono natabobokire. Lakini mbuya ande, morochi mbuya ande? Timenteti chikiro? Tindeteti egetore? Inche mbatanere egetore eke. Pole sana ase efamilia, ase ogosiria oyomino, chingaki echi abande bare esuguku bakoragera, Inwe nebirero more. Naretire enkora yane, na efamiri yane, na seito maate aria, tokobatebia ng'a pole, tokobaremia, tokobabeka ase amasabo, Nyasae anyare kobaika ang'e, abae riberera, monyare koyakora aya. Aya namarito. Egento kende gia kabere gekogera ntaete koba omogusu, omogambi noare magega iga, amang'ana namange ataete gototebia. Kegogi buna ere, Buna nagachiete, buna nairanete, nabeire buna ere. Egento gioka giachenchiri nerami. Ase erami twakera omochumbe chinkobi. Otoreteire erami, chidakika naira korwa kegogi mpaka rogoro iga nisato chioka. Naikere amatanga. Onye nepaara yarenge embe, tagoting'igetie amapema. Takorenge anyore kera omonto okorire gokwana, ntebi bono pole karue erongo oria ikaransa. Iga ere okorire egasi yaye. Nonya nere ntoganyete egasi yaye atotebetie agocha gokora. Tari bo? Naende bono tintageti kona komosegesa bite. Tintageti kona komochokora. Ache gotamera gochia bosio aria ng'a omanyete baba osoro, nabo bare kona kongusa gochia magega, nabo bare kona kondwania chisegi tinakora gasi eria natakeire gokora. Inche namoire okoboko, Namoire ebisio bia Nyasae, namoire amasabo onsi pi, namoire kera egento keria aganetie ase ense eye ya kegogi, anyare goikerania aria atebetie abanto ba kegogi engaki y'ekampei. Tari boigo? Omomura onde orure aa orure Maarani oretire chisemi, momotiga gakorua, ateba ngosomia are abana korwa form one mpaka form four. Inche naretete chibasari ya Na naye gwanchire mbuya mono, tosomerie abana bache gotokonya gochia mambia. Eki gioka naki togosaba.